Gacor memang ini. 413 ini kan? Iya. Nanti ya kembali. Kalian sama kembali. Terima kasih. Nah. Rismayanti. Iya. Ada minta tolong, minta tolong tadi. Terima kasih. Iya, awas.